อสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งครับขอเซตอัพอะไรสักครู่นะฮะฮะโอเคน่าจะพร้อมกันได้แล้วนะครับเอาละอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เวลาทุ่ม12 นาทีหรือ 19:12 นาทีนะครับผมก็มาพบกับลูกผู้ชายหัวใจจอยสติ๊กไลฟ์นะครับผมกับเกมเมทัลเกียร์โซลิดในวันที่2นะครับเหตุการณ์ความเดิมตอนที่แล้วครับเราได้ไปช่วยเหลือเคนเนธเบเกอร์นะครับประธานของ Arms Tech นะครับผมจาก River Ocelot นะครับผมแต่แล้วนะครับผมเคนเนธเบเกอร์เนี่ยก็เสียชีวิตลงนะครับผมด้วยอาการหัวใจวายเช่นเดียวกับโดนัลด์ แอนเดอร์สันหรือดับเบิลชีฟนะฮะก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเขาจะต้องตามหาคนที่ชื่อว่าฮาวเอมอริชนะครับผมซึ่งอยู่อีกอาคารหนึ่งนะครับผมรวมไปถึงนะฮะมีตัวประกันอีกตัวนึงที่ถูกจับไปนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแมรี่ซิลเวอร์เบิร์กนะครับผมหรือหลานสาวของรอยแคมเบลนั่นเองเอาละทีนี้เราก็มาเช็คดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างยาหมดนะฮะแล้วก็ปืนเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่นัดเองแต่เรายังได้บัตรเป็นคีย์การ์ดนะฮะเลเวล2ซึ่งสามารถเปิดประตูเลเวล2ได้เอาละเดี๋ยวเราจะออกไปกันก่อนอื่นผมโดนชับจีก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าไปเก็บของด้านในนะฮะโอเคแจมมิ่งสัญญาณก่อกวนก็ลงแป๊บนึงเพิ่มอีก1แล้วกันจะได้ไม่โดนมากกว่านี้โอเคเลเวล4เลเวล6ไม่ได้โอเคไปก็เก็บแบบเซฟฮะชาญฉลาดนิดนึงนะฮะคราวนี้เรามาที่ชั้น B2 แล้วนะฮะก็สังเกตว่ารอบแรกเนี่ยเราไม่เจอเขาเรียกอะไรนะไม่เจอไม่มีทหารไม่มียามนะฮะเดินเข้ามาแถวนี้นะฮะก็เหมือนกับจะระแวดระวังไฟมากขึ้นนะฮะเลยมียามเนี่ยเข้ามานะฮะเข้ามาแบบเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะฮะดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับในกรณีนี้เรามีที่เก็บเสียงก็ยิงได้เลยนะฮะโอ้ลัคกี้มากโชคดีมากได้เลชั่นนะฮะได้อมยิ้มมาช่วยไว้นะฮะจุดนี้มีจุดแดงๆเลเซอร์ฮะก็ใช้เทอร์โมจีนะฮะในการดูครับว่าเลเซอร์มันอยู่ตรงไหนแต่จริงผมแทบจะรู้แล้วล่ะเพราะว่าเอาแค่ก้มๆหมอบๆก็พอนะฮะถ้าเกิดแตะเข้าไปเนี่ยถูกจับได้นะฮะalert แน่นอนเพราะฉะนั้นเราไปอย่างเซฟนิ่มๆดีกว่าโอเคเลเวล1ครับไม่มีของนะฮะ
ก็จะมีแจ้งคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สดนะฮะเราอาจจะได้ไลฟ์สดนะครับผมเกมที่ไม่ใช่เกมของค่ายดังๆนะฮะดังนี้ครับผมนั่นก็คือ1นะฮะเกมที่ผมเล่นอยู่ก็คือ Metal Gear Solid เนี่ยฮะของ Konami ครับผม2นะฮะ EA นะครับผมบางเกมนะไม่ได้ทุกเกมนะก็เนื่องจากเกิดปัญหาครับไปเจอเขาเรียกอะไรนะลิขสิทธิ์เข้านะฮะทำให้เราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดต่อไปได้นะครับผมวันนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าน่าจะเล่นยิงยาวน่าจะเล่นให้จบนะฮะวันที่2ยิงยาวไปเลยนะครับผมก็จะพยายามรีบเล่นรีบจบนะฮะเพื่อที่จะได้ไลฟ์สดในเกมอื่นๆต่อไปนะครับผมจริงๆมีติดค้างหลายเกมนะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ติดค้างอย่างเช่นเกมแรกเลยก็คือ Batman Arkham Knight ซึ่งผมยังไม่จบนะฮะผ่านไปประมาณ7วันแล้วยังไม่จบเลยนะครับก็คงจะต้องเคลียร์ให้จบก่อนแล้วตามมาด้วย Monster Hunter ที่ทุกท่านรอคอยนะครับอะไรอีกเกมหนึ่งนะฮะส่วนตอนนี้นะฮะเรามีระบบที่เรียกว่า Donate กันแล้วนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไป Donate กันได้นะครับผมทีนี้ก่อนอื่นครับเราก็มาตั้งสัญญาณวิทยุจูนคลื่นวิทยุนะครับไปที่ 141.25 เพื่อไปคุยกับคนคนหนึ่งครับยังไม่มีการตอบกลับต้องเดี๋ยวนะแวะกลับไปที่ชั้น B1 แป๊บหนึ่งฮะชั้น 1นะฮะเดี๋ยวนะไม่ใช่ 141.25 โทษที 140.25 ครับไม่ใช่เหรอแต่ต้องรอไม่เป็นไรอันนี้ผ่านไปครับเราไม่ยุ่งนะสังเกตง่ายๆตอนนี้เนี่ยมาตรการนะครับควบคุมเนี่ยแน่นหนามากขึ้นนะครับผมทหารก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าเยอะขึ้นนะฮะถามรอยแคมเบลดีกว่าง่ายดี The DARPA chief and President Baker. So now the terrorists know both detonation codes. Yeah, and on top of that, they both died right in front of my eyes. Snake, now that the terrorists have both detonation codes, the only way to stop a nuclear launch is to either use the detonation code release keys that Merrill's holding, or find the Metal Gear chief engineer that President Baker mentioned, Hal Emmerich. In any case, you should contact Merrill by codec. Wasn't her frequency written on the back of the CD case? ต้องไปติดต่อกับMariel Silverberg นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าคลื่นที่ใช้เนี่ยเท่าไหร่เรากดดูที่นี่แล้วกัน You caught Snake? Good luck, Snake. เมยลินก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะเอาเป็นว่าต้องตามหานะฮะลองถามมิลเลอร์สิ First, the DARPA chief, and then President Baker die of a heart attack? Yeah, smells pretty rotten to me. Master, do you know anything? No, but there's definitely something going on. Keep your eyes open out there. ก็ยังไม่ช่วยอะไรลองคุยกับแคมเบลอีกรอบนึงครับ In any case, you should contact Merrill by codec. Wasn't her frequency written on the back of the CD case? ไม่บอกอะไรด้วยฉะนั้นต้องฟังแล้วล่ะฮะ141จุดเดี๋ยวนะ140.25 หรือ 141.25 ไม่แน่ใจขอเวลานึกสักครู่นะฮะ
ต้องติดต่อครับผมติดต่อแมรี่141.50 ป่ะผมขอลองถามแคมเบลอีกรอบหนึ่ง In any case, you shouldก็ยังไม่บอกอะไรนะ What can I do for you? กำลังสงสัยครับ พอไม่ได้เล่นนานเราก็ลืมตัวคลื่นสัญญาณไปนะฮะว่า14เท่าไหร่นะฮะดันความจำแบบนี้ผมดันลืมซะได้น่าจะผมลืมไปได้ไงนะ140.15 Who are you? โอเค I ได้ was แล้ว really impressed with the way you busted ลืม yourself out of ต้อง there. ทวนความ One จำกัน from นิด the นึงนะ prison? You're the Colonel's niece, Meryl, right? No, it's not him. Just exactly who are you? I'm the fool that your uncle sent all alone into the middle of this whole mess. You came by yourself? You think you're some kind of one-man army? I don't need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? We go way back. What's your name? My name's not important. Aha. Could you be Snake? Are you Solid Snake? That's what some people call me. The legendary Solid Snake? You? อ่า Sorry about before. นี่แหละครับ I หน้าตา wasn't ของ sure if Maria you were one of the Silverberg good guys. But I knew you ซึ่งเป็นหลาน were. สาวของ How? รอยแคมเบล It's your eyes. My eyes. They're not soldiers' eyes. And they're rookies' eyes, right? No, they're beautiful, compassionate eyes. Oh, just what I'd expect from the legendary Solid Snake. You trying to sweep me off my feet? Don't worry, you'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid. Oh, I don't believe that. Why did you look so surprised when you saw my face? Because you look just like him. You mean the terrorist leader, Liquid Snake? Yeah, you know him? You're not brothers, are you? I have no family. So what's the deal then? Who knows? Why don't you ask him? But first I want some information. You were involved in this exercise from the beginning. What exactly happened here? I'm sorry. I was captured along with President Baker right after the terrorist attack. That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear weapons disposal facility. Boy, oh boy, it's just like them. Nobody told you anything, did they? Okay, you see, this place isn't really for disposing nuclear weapons. This base is owned and operated by a dummy corporation of arms tech. This is a civilian base? Right, for the development of Metal Gear. Colonel. Foxhound and the Next Generation Special Forces were called here for the test launching of a dummy nuclear warhead.
Why Foxhound? Because they're a special ops group used to handling top secret missions. They figured they could help keep it all hush-hush. But we must have fired nuclear warheads before. Why just this time? I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. Well, that's what I heard anyway. Sounds kind of fishy. So what do you think the terrorists want? Sorry, I'm not sure. I was captured with President Baker right after the revolt started. Oh yeah, that's when he gave you the detonation code override keys, right? That's right. Amazing you were able to keep him hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. Anyway, you met Baker, huh? How's he holding up? He's dead. What? Heart attack. Same as the DARPA chief. The chief died from a heart attack too? Yeah. Was either of them sick or anything? No, not that I heard of. Well, I don't believe in coincidences. Something funny's going on. Sounds like it, but I have no idea what. Me neither. Yet. Do you know the person who designed Metal Gear? You mean Dr. Emmerich? Yes. Is he still alive? Probably. He should be in the research lab in the second-floor basement of the nuclear warhead storage building to the north. Second floor basement. Yeah, that's where his lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear launching program. So they'll need him alive until that's done anyway. Then we better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. You plan to take that thing on by yourself, Snake? It won't be the first time. Ah. What's the best way to get to the building where the doctor is being held? There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the north. What's the security level of the door there? 5. But it's okay. I've got a level 5 card. Well, I've got to go save the doctor. You should go. I'm going with you. No way. You're still too green. I want you to hide somewhere. I'm not green. Oh, yes, you are. You pause for just 1 second in front of your enemy and it's all over. Good luck doesn't last forever. I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away. I never had any problems in training, but when I thought about my bullets tearing through those soldiers' bodies, I hesitated. Shooting at targets and shooting at living, breathing people are different. Ever since I was a little girl, I always dreamed about being a soldier. Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action, and now... So what now? You want to quit? I can't quit. I can't allow myself to quit now. Listen, Meryl, everybody feels sick the first time they kill someone. Unfortunately, killing is one of those things that gets easier the more you do it. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits come out. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. It's a terrorist action. You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later. For now, just think about keeping yourself alive. If I get out of here alive, I'll think about that other stuff. Okay, let me try to say this another way. Stay the hell out of my way. You're a real bastard, just like my uncle said. Huh, I told you, the real me is no match for the legend. It looks like you were right. Okay, Snake. I'll be a good girl. We'll link up after I grab the doctor. Then we'll take care of the detonation code override. Gotcha. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? After I open up the cargo door, I'll contact you. เอาล่ะครับหลังจากที่คุยกับแมเรียลได้นะครับผมก็จับใจความได้ดังนี้ฮะแมเรียลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เก็บพาวคีนะฮะพาวคีไว้กับตัวนะครับผมซึ่งพาวคีเนี่ยจริงๆมันมีอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันตัวแรกเนี่ยอยู่ที่ดับเบิลชีฟซึ่งโดนขโมยไปเรียบร้อยนะฮะโดนผู้ก่อการร้ายยึดไปแล้ว2นะฮะอยู่ที่แคนเนตเบเกอร์นะครับก็โดนยึดไปอีกเช่นกันนะครับและทีนี้ไอ้ตัวคีย์ตัวที่3เนี่ยก็อยู่ที่แมเรียลซิลเวอร์เบิร์กนั่นเองนะครับผมซึ่งเก็บไว้เป็นอย่างดีทีนี้วิธีการที่เราจะเข้าไปที่อาคารที่เราจะไปหาฮาวเวอร์ริชได้ก็มีอยู่ทางเดียวก็คือทางเข้าไปที่โกดังเก็บหัวรบนิวเคลียร์นะครับผมซึ่งอยู่ทางทิศเหนือนะครับ
ซึ่งแมรี่เนี่ยก็จะไปเปิดประตูให้นะครับผมโดยคีย์ที่ใช้เนี่ยเป็นคีย์การ์ดเลเวล 5ซึ่งเรามีของเลเวล 2ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ก็ต้องรอให้แมรี่เนี่ยเปิดประตูให้อย่างเดียวทีนี้เราก็มีแค่ทำอย่างเดียวคือนั่งรอแค่นอนรอหมอบรอแค่นั้นครับ Snake, I unlocked the cargo door for you. Thanks. Where are you? Well, I can see ya. Don't move around too much. Don't worry, I'm disguised in this enemy uniform. You won't be for long with the way you walk. What does that mean? Nothing. Listen, Snake, the cargo door is like an airlock. It's equipped with infrared sensors. Be careful. If an intruder is sensed, gas is released. Gas? Okay, so we'll meet at the nuclear warhead storage building. Wait, you said you'd stay put and be a good girl. I changed my mind. Don't get careless. That's when things always turn sour. Sorry, but this is the only way I can figure out whether or not I'm cut out to be a soldier. I gotta get my hands dirty. These guys are professionals. You're gonna get yourself killed. See you there. ประตูเปิดแล้วนะฮะเราก็จะต้องเข้าไปนะครับทีนี้ประตูเนี่ยมันก็จะมีระบบที่เรียกว่าระบบเซ็นเซอร์นะครับผมเป็นระบบแอร์ล็อกนะฮะคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปแตะเซ็นเซอร์เข้านะครับผมก็จะทำให้ประตูนี้ปิดอัตโนมัติรวมไปถึงทำให้เกิดแก๊สพิษขึ้นมานะครับโอเคหมดแล้วนะฮะเรียบร้อย Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors. มีอินฟราเรดเซนเซอร์ You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison ระ gas. วังแก๊สพิษด้วยนะฮะ Somehow you've got to get through without setting off those sensors. ก็เราก็จะต้องใช้กล้องเทอร์โมจีครับในการตรวจสอบเซ็นเซอร์นะครับผมโอเคก็ต้องค่อยๆไปฮะเอาละผ่านเรียบร้อยฮะทีนี้ก็เปิดประตูได้เลยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับผมก็ตรงนี้เราต้องสำรวจอีกอย่างหนึ่งครับมันมีของอยู่ครับนี่ไงฮะอันเนี้ยคือที่เห็นจุดแดงๆนี่คือระเบิดนะฮะระเบิดไมดีที่ถูกติดตั้งนะครับผมใคร Snake, be careful. There are claymore mines around there. Use a mine detector. Who are you? Just call me Deep Throat. Deep Throat? The informant from the Watergate scandal? Never mind about that. You're not using burst transmission. Are you nearby? Listen, there's a tank in front of your position waiting to ambush you. Who are you anyway? One of your fans. มีเขาเรียกว่าคลื่นวิทยุปริศนาครับมาแจ้งบอกว่าโปรดระวังระเบิดเคลมอร์นี้ให้ดีนะฮะถ้าเกิดว่าจะเคลียร์ได้ก็คือให้ใช้ไมดีนะครับผมเป็นอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจจับระเบิดแต่เราใช้กล้องเทอร์โมจีนะครับในการตรวจค้นหาได้นะครับผมก็เก็บไปแล้วก็ใช้วิธีการคลานอย่างเงี้ยฮะคลานเก็บเข้าไปนะฮะแบบนี้แล้วก็มีการบอกด้วยนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถถังนะครับดักซุ่มนะฮะรอโจมตีเราอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อไม่ให้เราเข้าไปที่อาคารเก็บหัวรบนิวเคลียร์นะครับผมก็เห็นทีเราจะต้องสู้กันแล้วล่ะครับ territory. Snakes don't belong in Alaska. คนนี้นะฮะคือวอลแคนเรเวนนะครับผม1 ใน 6
หน่วยฟ็อกซาวนะฮะผู้ก่อการร้ายหน่วยฟ็อกซาว Send him a message. เป็นคนขับรถถังนี้นะฮะ That's right. You belong on the ground. You should crawl on the ground like the snake you are. Come, let's fight. ลุยครับมาวิธีการจัดการก็ไม่มีอะไรมากครับใช้ระเบิดมือใช้ระเบิดมือครับในการยิงใส่นะฮะโยนครับโยนเข้าไปที่ตัวรถถังนะแต่ตอนนี้เราจะยังไม่ใช้แบบนั้นนี่ไงต้องระวังครับวิธีแก้สำหรับการที่ไม่ให้โดนไอ้ปืนกระสุนใหญ่ยิงนะฮะก็ต้องใช้ชาร์จจีครับในการระเบิดเพื่อแจมสัญญาณฮะแบบนี้นะฮะมันก็จะไม่สามารถยิงได้แล้วทีนี้เราก็สามารถเข้าใกล้ไปถึงตัวมันได้ครับโดยการไปแบบนี้นะฮะโยนเข้าไปครับโยนนะแบบนี้นะใกล้ๆโดนเข้าไปให้โดนอุ้ยโอ้เลื่อนก็พยายามจะอยู่ไกลเขาจะอยู่ไกลเป็นยิงใหญ่มานะโอ้โดนพลาดอีกแล้วโอ้ยอีกแล้วโอเคยัดรัวๆเลยครับ See how you like this? เหลือ2ลูกเรียบร้อยฮะก็ดูเหมือนว่ามันจะให้ลูกน้องมันนะฮะลูกน้องนะฮะเป็นคนขับระเบิดเพื่อฆ่าเรานะฮะแล้วเราก็ได้คีย์การ์ดเลเวล 3 ไปนะฮะ I hope you are happy. He got the card. We'll play with him a little longer. You would be wise not to underestimate him. What did you think of him? He is just as you said. รอด In นะฮะ battle, เรเวน he รอดนะครับ is ตอนนี้ as if possessed by a demon. Much like you, I would expect no less. See? I told you so. But I will kill him. So, General Ivan, I hear he took your hand as well as your dignity. Watch your tongue, shaman. In the language of the Sioux people, Sioux means snake. It is known as an animal to be feared. Well, Snake is mine now. When I meet him next, I'll take special care of him. Not yet. Don't kill him yet. He and I will meet again in battle. Same prediction as always? Yes, the raven on my head. It thirsts for his blood. ก็เราได้เจอกันอีกแน่ครับกับวอลคันเรเวนนะครับผมในด่านหลังๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็มาถึงที่อาคารเก็บหัวรบนิวเคลียร์กันแล้วนะฮะก่อนที่เราจะไปถึงตรงอาคารนี้นะครับผมเราก็จะกลับไปที่อาคารเดิมก่อนนะครับผมเพื่อเก็บของอะไรบางอย่างนะครับผม
ขอเช็คซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะว่ามีระเบิดเพิ่มอีกหรือเปล่าผมกลัวจังเลยว่าจะมีระเบิดเพิ่มโอเคครับเคลียร์ครับเพราะเราเก็บไปหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะฮะกลับมาที่อาคารเดิมครับก็ไปช้าๆครับค่อยๆไปนะฮะเห็นว่าพื้นที่นะฮะมันเรียบร้อยครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่ระวังฮะก็จะโดนแก๊สพิษแบบนี้นะฮะและมีอย่างเดียวครับรอความตายอย่างเดียวฮะก็ต้องยอมฮะอีกรอบหนึ่งครับมาก็จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ฮะถ้าเดินพุ่งเข้าไปนี่ก็โอกาสตายได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องระวังเดี๋ยวง่ายๆพลาดไม่ได้เลยนะฮะคนเรียบร้อยนะครับก็มาที่นี่โอเคลิฟต์เปิดทันก่อนที่มันจะจับตัวได้ลงไปชั้น B2 เลยฮะคราวนี้ทหารจากหนึ่งไม่ดิมันก็ยัง2ตัวแหละเพียงแต่ว่าก็รัดกุมมากขึ้นนะฮะก็ต้องแอบเนียนๆหน่อยนะฮะโอเคค่อยๆลงช้าๆเลเวล 5นะครับไม่ได้เลเวล 1ก่อนครับเป็น T4 ก่อนโอเคของที่เราจะต้องการนะครับก็คือดิจิตาลันเชอร์นะครับผมหรือปืนยิงจรวดดิจิตานะฮะซึ่งอาวุธนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆนะครับผมในการเข้าไปที่อาคารของในอาคารเก็บหัวลบนิวเคลียร์นะฮะคือถ้าไม่มีของชิ้นนี้นี่โอ้เวรแล้วซ่อนเลยครับต้องเสียกระสุนโดยใช่เหตุนะฮะรู้สึกไม่ดีเลยคือจริงๆมันรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ตอนที่โดนเซ็นเซอร์รอบตะกี้แล้วนะฮะสมาธิครับรอบนี้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เทอร์โมจีก็สามารถใช้บุหรี่เนี่ยในการตรวจเซ็นเซอร์ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าบุหรี่เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันทำให้เลือดของตัวเราเนี่ยลดลงไปด้วยนะฮะก็ตามคอนเซ็ปต์ครับบุหรี่ทำลายสุขภาพนะฮะก็มองดีๆครับโอเคทีนี้เราก็ไปที่อาคารเก็บหัวลบนิวเคลียร์ได้อย่างสบายแล้วฮะ
เคเราเข้าสู่ที่อาคารเก็บหัวลบนิวเคลียร์แล้วนะฮะเพื่อเราจะเข้าไปหา How Emerich นะครับผมโอเคอมยิ้มเราเต็มแล้วนะฮะตอนนี้ที่นี่ก็อันตรายเช่นเดียวกันครับพยายามทำไงก็ได้นะฮะอย่าให้จับได้ Be careful. You absolutely must not use weapons in that area. I've already programmed the nanomachine so that he won't be able to, Colonel. What? What are you talking about? Have you forgotten? That's where they keep the nuclear warheads. Can't you see them? Yeah, there's lots of boxes piled up here, but are they all warheads? Yes, they're all dismantled warheads. They just leave them here? It's like President Baker said, totally careless. They're working on a limited budget. They try to put on a pretty face for the media, but this is the grim reality of it. Nastasha knows lots more about it than I do. Her frequency is 141.52. All of the warheads in those boxes have had their detonation mechanisms removed, so there's no fear of them exploding. But if the warheads are broken, they might leak plutonium, and that would be a serious problem. Snake, never use your weapon on that floor. ก็คลื่นความถี่นะฮะ 141.52 เนี่ยเป็นคลื่นความถี่ของคนที่ชื่อว่านาตาชาโรมานอฟนะฮะซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับอาวุธและยุทโธปกรณ์นะครับ This is ผมเกี่ยวกับนิวเคลีย Nastasha ร์ Romanenko. A pleasure to work with you, Solid Snake. You're the nuclear specialist that the เป็น colonel ผู้เชี่ยวชาญ mentioned. เรื่องอาวุธนิว That's เคลียร์นั่นเอง me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as well. They asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept. We must not allow terrorists to get their hands on nuclear weapons of any kind. I hope I can help you to stop them. You're a tough lady. Those terrorists are serious about launching a nuclear weapon? The world cannot stand by idly and allow that to happen, and neither can I. Unfortunately, all I can do from here is provide you with information. Hopefully that'll be enough. Another soldier here wouldn't make a difference anyway. It's good to work with you, Nastasha. Same here, Snake. โอเคก็ทักทายกันไปครับกับนาตาชานะครับผมแต่ตอนนี้จริงๆแล้วข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเราแทบไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปลุยกันนะฮะ Mr. Box. ที่นี่ครับห้ามชักอาวุธพกอาวุธทุกอย่างครับผมยกเว้นอย่างเดียวที่สามารถใช้ได้ก็คือระเบิดชาร์ปจีนะฮะซึ่งเราจะไม่ใช้นะฮะเพราะถ้าเกิดว่ามีการแจ้งสัญญาณเมื่อไหร่เนี่ยลำบากครับเวลาเราจะเดินค้นหาพวกศัตรูหรืออะไรอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะยากหน่อยก็จะต้องแอบเข้าไปเนียนๆแบบนี้นะฮะรอหันกลับมาแล้วก็เดินไปแล้วก็แอบขึ้นลิฟต์ไปได้เลยครับชั้นที่เราจะไปคือชั้น B1 นะฮะชั้นนี้มีของอยู่นะฮะก็ชั้นที่เข้าไปนะครับชั้น B1 จะมีของอยู่ดังนั้นเราเข้าไปเก็บของก่อนครับแต่การเก็บของได้นั้นเนี่ยมีตัวสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยนะฮะเตรียมอาวุธไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะไม่รอดเหมือนกันนะเมื่อกี้ล็อกคอเลยเนียนๆครับอย่าให้จับได้กระสุนเลย13นัดเอาละ
ไม่จับได้มาเก็บกระสุนนะฮะที่มีต้าเพิ่มนะครับผมพอเก็บได้เสร็จด้านนี้จะมีกล่องนะฮะเป็นไม่ใช่กล่องตัวทีเป็นสตันแกนเน็ตนะครับระเบิดสลบนะฮะโอเคฐานยาบอกไปแล้วนะก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น B2 นะฮะเมื่อสักครู่เกือบไปเหมือนกันนะฮะเอาละที่เราจะเข้ามาก็คือตรงนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะฮะอันตรายครับมีกระแสไฟฟ้านะครับผมวิ่งอยู่ตามเส้นทางต่างๆนะครับผมดังนั้นวิธีการเดียวก็คือเราจะต้องทำลายไอ้เจ้าเครื่องนี้ฮะเครื่องปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับผมให้พังนะฮะ Snake, watch out. That place is filled with gas. Also, the floor is electrified. First, destroy the high voltage switch. It's the switchboard on the northwest wall. But how? I can't reach it. Use a remote-controlled missile. ก็และอย่างคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าแก๊สพิษนะฮะก็ต้องรีบไปนะฮะโดยการใช้ไอ้ปืนเนี่ยฮะปืนต้านในการยิงนะฮะถ้ารู้สึกไม่ไหวปิดเพื่อให้ออกซิเจนนะครับฟื้นแล้วกลับมาใหม่รอบโอเคก็ต้องฝ่าไอ้พวกกล้องที่ไปนะเขาโอเคปึ๊บโอ้พลาดต้องฝ่ากล้องพวกนี้ไปครับเข้าไปถึงที่เครื่องปล่อยกระแสไฟฟ้านะฮะหม้อแปลงว่ายง่ายคือหม้อแปลงนะฮะโอเคตรงนี้นะครับแล้วก็บึ้มเลยนะฮะเราก็จะทำการตัดกระแสไฟฟ้าครับที่วิ่งอยู่ตามทางนี้นะฮะให้มันหายไปได้นะฮะสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็เคลียร์สักนิดนึงนะฮะต่อไปเราก็จะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าจะมีป้อมปืนนะฮะไว้ดักยิงเรานะครับก็ใช้ชาร์จจีนะครับผมในการแจมสัญญาณเช่นเคยปาไปเลยครับปาไปเรื่อยๆเราได้หน้ากากกันแก๊สแล้วฮะก็ถามว่าช่วยอะไรได้ไหมเอาจริงก็ช่วยได้ไม่เยอะนะฮะโอเคช่วยได้เหมือนกันแต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะมีเสียงแปลกๆนะฮะอยู่ตรงห้องนี้ครับก็ไปดูซะหน่อยLike they were cut by some type of blade. ก็ที่เห็นนะครับสังเกตว่าจะมีศพนะฮะอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย It's a ghost. ศพเยอะครับศพเพียบเลยก็ตามไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น โ
มีนินจาครับเข้าไปข้างในนะครับทีนี้เราก็จะไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะStealth camouflage? Who are you? Where is my friend? What are you talking about? Oh, what next? Snake. You're that ninja. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Neither enemy nor friend. I am back from a world where such words are meaningless. ก็อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของเรา I've removed all obstacles. Now you and I will battle to the death. What do you want? I've waited a long time for this day. Now I want to enjoy the moment. What's with these guys? It's like one of my Japanese Japan. animes. I've come from another world to do battle with you. What is it, revenge? It is nothing so trivial as revenge. A fight to the death with you. Only in that can my soul find ดีเบนด้วยนะฮะ I will kill you, or you will kill me. It makes no difference. Fine. He can watch from inside there. I need that man. Keep your hands off him. Now, make me feel it. Make me feel alive again. ก็เราจะต้องสู้กับไซบอร์กนินจานะฮะวิธีการสู้ก็อาวุธเนี่ยปงปืนเลยเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ผลนะฮะก็ต้องหมัดล้วนๆนะฮะในการสู้อย่างเดียว That's good, Snake. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. Okay. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon.นี่ก็พยายามเล่นให้เด็กมันดู โอ้สักแป๊บหนึ่งทีนี้เราก็จะต้องไปตามหาครับว่ามันก็จะใช้สเตลคาโมฟลักนะฮะหรือเครื่องล่องหนนะฮะในการซ่อนนะฮะก็มาเล่นซ่อนนะครับ I'm here, Snake. Like old times. I've been waiting for this pain. แต่ตรงนี้จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะล่องหนตัวมันเองได้แล้วก็อ้อมไปตีด้านหลังเพราะฉะนั้นเราต้องแบบนี้แล้วก็ใช้จังหวะนะฮะ Hurt me more.
รอครับต่อยดูเหมือนไซบอร์นินจาจะเป็นคนที่ซาดิสไม่ใช่เล่นชอบความเจ็บปวดนะฮะมาโซเขาเรียกมาโซคิดเนาะDo you remember, Snake? The feel of battle, the clashing of bone and sinew. That's good, Snake. Hurt me more. That's good, Snake. โอเคทีนี้ก็จะปล่อยจังหวะเรียบร้อยฮะเคลียร์ I felt that, Snake. Do you remember me now? ก็พยายามฟื้นความจำนะฮะ You were killed in Zanzibar. ว่าเขาเป็นใครแต่บอร์นินจาก็เสียสติครับสเนคบอกว่าเขาจำได้ว่าเขาคนนี้เคยถูกฆ่าในแซนซิบาซึ่งเมื่อสมัยคอมมิคอมนะครับผมก็คนนี้ก็ได้ไปทำภารกิจเหมือนกันนะฮะกลายเป็นว่าสูญเสียการควบคุมตัวเขาเองไปนะฮะ Is it over? โอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ซีนาริโอแล้วก็บทสนทนากันนะครับ Gray Fox. Colonel, that ninja is Gray Fox. No doubt about it. Ridiculous. You of all people should know he died in Zanzibar. No. He should have died, but he didn't. What? It happened before I joined Foxhound's medical staff. They were using a soldier for their gene therapy experiments. I never heard that. It happened right after you retired. My predecessor, Dr. Clark, was in charge. Dr. Clark. Yes, he started the gene therapy project. And where is he now? He was killed in an explosion in his lab 2 years ago. So what about this soldier? Apparently, for their test subject, they decided to use the body of a soldier who was recovered after the fall of Zanzibar. And that was Gray Fox. But he was already dead. Yes, but they revived him. They fitted him with a prototype exoskeleton and kept him drugged for 4 years while they experimented on him like a plaything. Today's genome soldiers were born from those experiments. That's the sickest thing I ever heard. They used him to test all sorts of gene therapy techniques. Naomi, why didn't you tell us about this sooner? Because it's confidential information. Is that the only reason? Naomi, what happened to Gray Fox after that? The record says he died in the explosion. I see. But even if that ninja is Gray Fox, the question is, why? From what I could tell, he didn't know who he was. Are you saying that he's just a mindless robot? I'm not sure, but he seems intent on fighting me to the death. We'll meet again. I know it. So you'll fight again? Until you kill him? I'd rather not. But maybe that's what he wants. นะก็สรุปครับไซบอร์กนินจาตัวนี้ก็คือเกรย์ฟ็อกนะครับผมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอดีตสายลับนะครับผมที่ไปถูกทำภารกิจในซันซิบาแล้วก็โดนฆ่าตายนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ตายนะครับผมก็ดร.คลาร์กเนี่ยเป็นคนชุบชีวิตเขาขึ้นมาให้กลายเป็นไซบอร์กนินจา Come on, get out. เดี๋ยวเรามาดู We can't stay here forever. คัสซีนนี้กันต่อนะครับจะจบแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะ
Your uniform is different than theirs. You're the Metal Gear chief engineer, Hal Emmerich, right? You know me? I heard about you from Meryl. Oh, so you're here to rescue me? Sorry, but no. There's something that I've got to do first. Oh, well, at least you're not one of them. Huh. Are you hurt? I'm okay. I just twisted my ankle a little bit trying to get away. Well, if that's all, it's nothing to worry about. I want to ask you something. I need information about Metal Gear. Huh? Metal Gear? Yeah. What's Metal Gear really designed for? It's a mobile TMD. It's designed to shoot down nuclear missiles. Only for defensive purposes, of course. Liar! I already know that Metal Gear is nothing but a nuclear-equipped walking deathmobile. Nuclear? What are you talking about? The terrorists are planning to use Metal Gear to launch a nuclear missile. You telling me you didn't know? They're gonna put a dismantled warhead into Metal Gear's TMD missile module? Wrong. From the beginning, the purpose of this exercise was to test Metal Gear's nuclear launch capability using a dummy nuclear warhead. The terrorists are just continuing the work you started. No, you're wrong. I heard it directly from your boss, Baker. No. A nuclear missile on Rex? So you really didn't know? No. All the armament was built by a separate department, and the President personally supervised the final assembly of the main unit. President Baker? Yeah. I was never told exactly what they armed Rex with. I only know it's equipped with a Vulcan cannon, a laser, and a railgun. A railgun, you said? Yeah. It uses magnets to fire bullets at extremely high velocities. The technology was originally developed for the SDI system and later scrapped. We were successful in miniaturizing it in a joint venture between Arms Tech and Rivermore National Labs. The railgun is on Rex's right arm. Metal Gear's main function is to launch nuclear missiles. You sure you're not forgetting something? It's true that Metal Gear has a missile module on its back that can carry up to 8 missiles, but are you saying it was originally meant to carry nuclear missiles? Yeah, but that's not all I think. If Metal Gear fired only standard nuclear missiles, then they should already have all the practical data they need. No. Could it be? Metal Gear's co-developer, Rivermore National Labs, was working on a new type of nuclear weapon. They were using NOVA and NIF laser nuclear fusion testing equipment and supercomputers. So they developed a new type of nuclear weapon in a VR testing lab, huh? Yes, but you can't use virtual data on a battlefield. They would need actual launch data. These are some of the supercomputers. If you link these, you can test everything in a virtual environment. But it's all just theoretical. So this exercise was designed to test the real thing. What did our president do? If the terrorists launched that thing... Damn! Damn! I'm such a fool. It's all my fault. The truth is, my grandfather was part of the Manhattan Project. He suffered with the guilt for the rest of his life. And my father, he was born on August 6th, 1945. The day of the Hiroshima bomb. God's got a sense of humor, all right. 3 generations of Emmerich men. We must have the curse of nuclear weapons written into our DNA. I used to think that I could use science to help mankind, but the one that wound up getting used was me. Using science to help mankind, it's just in the movies. That's enough crying. Pull yourself together. Where is Metal Gear? Where on this base are they keeping it?
Rex is in the underground maintenance base. Where's that? North of the communications tower, but it's a long way there. The emergency override system for the detonation code is there too? Yeah, in the maintenance base control room. You'd better hurry. If they were planning a launch from the start, then their ballistic program is probably finished. And since they haven't called for me in a few hours, they must not need me. In other words, they must be ready to launch. Meryl's got the detonation code override keys. We'll link up with her. If we can't override the launch, we'll have to destroy Rex. I'll show you the way. On that leg of yours, you'll just slow me down. You'll need me if you're gonna destroy Rex. I don't need you. I just need your brain. I created Rex. It's my right, my duty to destroy him. If you get a chance, try to escape. When the coast is clear, I'll contact you by codec. How am I supposed to escape from an island? Okay. So what then? I want you to hide somewhere and keep me informed. You know this place well, don't you? Of course I do. And don't worry, I've got this. It's the same stealth technology as the Ninja. Foxhound was gonna use them, but with this I'll be fine. Bad leg and all. Good. But I want Meryl to watch after you too. Meryl, the engineer's okay. That's a relief. I want you to look after him. Where are you now? Very close. There she is! Over there! Oh no! Damn, they've spotted me. Meryl, what happened? Something's wrong. Did you hear something? Wasn't that some kind of music? What did she look like? She was wearing the same green uniform as the terrorists. A disguise? She had such a cute way of walking. She kind of wiggles her behind. You were really looking. Well, she's got a very cute behind. Way of walking, huh? If she's disguised as the enemy, you'll have to contact her when she's alone, huh? There's only one place where we can be sure she's by herself. Where's that? Don't be so dense. Here, use this security card. It's security level 4. You're not in pain, are you? Huh? You feel okay? Nothing bothering you? What's wrong? Getting all friendly all of a sudden. No, nothing. I'm glad you're okay. You're strange. I'm a little nervous. Everyone else I've saved suddenly dies. You're bad luck. Forget it, Doctor. Call me Otacon. Otacon? It stands for Otaku Convention. And otaku's a guy like me who likes Japanimation. Japan was the first country to successfully make bipedal robots. They're still the best in the field of robotics. And Japanese cartoons played some part in that? They did. I didn't get into science to make nuclear weapons, you know. That's what all scientists say. I became a scientist because I wanted to make robots like the ones in the Japanese animes. Really, it's true. Just sounds like a childish excuse to me. You're right. We have to take responsibility. Science has always thrived on war. Greatest weapons of mass destruction were created by scientists who wanted to be famous. But that's all over now. I won't take part in murder anymore. Whatever. All I want from you is information. Sure. I know everything about this whole base. Ask me anything about Rex or about this place. Also, with this stealth camouflage, I can sneak in and out of the armory and mess hall. If you need ammo or rations, just tell me and I'll bring them to you. I'm on frequency 141.12. See you later.โอเคจบบทสนทนานะครับสำหรับคัสซีนนี้นะครับก็คัสซีนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำความรู้จักกับคนนี้นะครับก็คือดรฮาวเอมอริชนะครับผมหรือเขาเรียกกันว่าโอตาคอนนั่นเองนะฮะก็
เขาเนี่ยเป็นวิศวกรครับผมที่สร้างครับหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Metal Gear ขึ้นแล้วก็มีชื่อเรียกว่า Metal Gear Rex นะครับผมซึ่งในตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์2ขาตัวแรกนะครับผมที่เขาเดินด้วย2ขาตัวแรกครับผมที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็ประกอบไปด้วยอาวุธหลากหลายชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนเลเซอร์แล้วก็หัวลบนิวเคลียร์ก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผมเขาก็บอกว่าหุ่นยนต์ Metal Gear Rex เนี่ยครับผมที่เขาสร้างเนี่ยมันถูกตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับผมในตึก Communication Tower นะครับผมทีนี้เราก็จะต้องตามเข้าไปให้ได้แต่ก่อนที่จะตามเข้าไปได้นี่ก็ต้องเข้าไปหาตัว Mariel Silverberg ก่อนนะครับผมซึ่งเธอก็วนเวียนอยู่ในตึกแห่งนี้เหมือนกันเอาละเดี๋ยวเราตัดพาร์ทกันตรงนี้ก่อนนะครับผมจบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้คราวหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามหา Mariel Silverberg กันที่ตึกนี้กันว่าเขาอยู่ที่ไหนกันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้านะครับผมสำหรับครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ